sikatan na nagsentimod ko. Ay, yaday tayong sampot mo, Karda. Ay, sakat babawi. Naglulukmag sakat babawi. Aniya? Mala, agluto kan, tanaban nugak anag na. Mangluto ka man, iti crispy pata. Ay, nangalaam nga idita. Tangdan ko at timulong ijay kasaran. Timulong ak ngamin anagukis iti carrots, kas kada patatas kanda dumapay. Alalakay, agluto kan tanay, mabisinak. Basit tinakan ko ijay kasaran. Ada ni abalayan Karda, abalayan. Ada abalayan, ngam nakaturog. Napuyatan gabain, tanagapo ijay kasaran. Kasang-sangpot na laitay. Riingaman abalayan. Tada papanan may. Nay, papanan nyo manan ngay abalayan? Ingkam makilamay. Ijay? Iji abagatan. Kamaudyanan na. Natay mulaangan tay siyam tibiyag na akabaw alakay. Alan, riinga mo ni pagkamaw. Tama pang kamay. Alah, mabiit lang nga raw abalayan. Napanan man yung dagiji agabalayan tatang. Ay na, kas iti sigaw, napandaman na nakipangan Basta damakan, mapanda. Kasaran man, wano natayan. Anya, ay una yung dagiji adwa. Nagpadaan da iti ugaling agabalayan. Wan nga raw da. Ay kat sigurado man ang tikarni nga isang putni nanang tatang. Ay kasigurado Kababay da arabi dagi kay nga agabalayan. No adda punsyonan, isuda ti makakaadda amapan makipilpila. Hey, bimbak-bakit ang da arupat punsyonan. Nay, adupay matikarni dito'y reflakay. Saan samot anak naksayan? Ay, kat, jay matlasidam ti ilutlutok no kwa. Anya, apay ngay? Naumaak iti karnay. Natangkan fish ti kayat ko asidaan. Iso agi matangak iti kalman iti fish kan natang. Anya ka matanlitaw? Imbes ang makainot tayo iti kwarta, mapan ka pa'y lagumatang iti sabali ang masida. Kakaasi ak ngagdisdis kitar iti masida, tapno makatipid talaan, ngam gastador ka man. Anom dagiti karnay nga isang sangpot ko ngay, ipakan iti asaw. Ay na, kano makaumamad nga ro ti karnay? Kan maysa, saan anasaya at no karni akanayaw ti masidsida. Nagkuna amaday, si kalat mangibagbaga iti kastalitaw. Apay, doktor kaya? Pagpakalaing ka manin ako na. Pagpapigsa ti karnay, kan pagpatidog iti biyag. Iso nga agsida kakit ding agsida iti karnay. Kita umandabagay, nagkotong ka. Kita man ti itsurak kan itsuram. Anyalaangan ti sawan dagiti taaw. Ang mga no ibagada nga agawak ti kankanam. Agsida ka iti karnay. Agpalukmag ka kiday litaw. Ay nawaw. Napsuga ka. Ngamkura ko pa. Nantay na po'y anak ko. Ay, gusto nanang. Na, paritan na amangan, Amanda? Ado na yung tikinan nyo. Ay na, sigod ba't nga ado tikam ka na, basta karnay. Ay na, di kayo unay ko nakmat. Kitaan nyo man tabagiyo. Grabing tilimok maganyo. Dandan idi kay pa'y makapagnan ka po iti kinadakpul ti bagiyo. Ay hapaw, may mayat akitaan tinalukmag, ngam tinakutong. Ay na, nagpadaan yun kanya abalayan nyo nakaluklukmag. Aglinlin nung baka yung agpalukmag. Kagagalay na Ado nga rin tilibre karne, gundawayan Tado pa'y tilibre. Madamdama ma-high blood kayo. Gapo iti kinalukmag yun, nanang. Di kayo unay man tani. Madino masubraan ti lukmag yun. Ay na, agkasarmat gaya man tayo maestra akaruba tayo lakay. Wine, maestro mo't lati mga asawa kan kwa na. Ay katmayat
Taagpadada nga agisursura. Kay mapantayon to Nayunam to ti alaem akanem no makipila ka lakay. Yawid mun to dito'y balay ti maalam akanem. Ha? Tauray siya. Nayunak to ti alaek akanag. Ibagak nga da bisita. Ketyalaak iti kanenda ko na. Ay, makitan tao, Karda. Amangan no jak tumangan. Umay kunto labuyaan ti kasarda. Agawid ak madla adagaws. Anya! Apay, bak nang kaya. Apay, mabain ka nga agbalkaw. Ha? Mabain ka mapan makipila. Kakaiso na nga dalibri apakipanganan. Ala. Di kan agungayt. Wan, mapanak to makipila amangan. Abalayan Maya, umay kay dito yun. Nakapila akong dito lamisaan. Uwan abalayan. Tay silupin mo nga. Ang mga nunalipatam. Saan? Adda dito'y bulsa. Lalaingam ti aggao Partakam ti aggao iti kanang abalayan. Uray si kamot abalayan. Good luck. Ade, duwa mampay. Tama ba nga umay makipila dagayay kakaanak ak abisitak iti balay. Isu iyala ak man ida. Ah, mabigla na. Oh, atoy na. Ay na. Ay, agyaman nak aday. Thank you. Tumarunukan karda. Wan abalayan. Ay aday, nayo naman iti dua a plato ti kukwa. Tanasakit ti saka ti asawa. Saan ama ko umay agpila. Kenday may sanga apukaw. Yalaak man iti kanenda. Halo kayo matana? Ay una day, talo a plato ti itig mo kanya. Napanan ni nanang tatang. Ay na, adapay la ijay kasaran. Sumanubli ijay pilaan ti makan. Litaw, alang man dayaw. Darasang, tagsubli akpay kita kasaran. Kainak manan makipila. Ay umay kakitayin. Di ka nagsubli ijay. Huston day ta. Huston na! Sublatan na kaman kitay. Si kamot ti mapan makipila. Tayawid mo dito'y balay. Tapno saan tan nga agluto iti pangrabyan. Ay na, mabainak bakit. Ha? Tagbainam ngay kat libre nga rawd. Mala, kalubang nga rawd daytaw. Tagsubli Inak pa'y makipila. Nanang, huston ti pila, kababain. Ay na, inkay mo't makipila no kayat yaw. Anyan ni nanang. Ay, awan nga ron Nagpadaan dan kindi abalayan Maya. Isuda manan ti center of attraction di takasaran. Sa apay agungan numabagbagaan. Ay na, ibagaman kindi di asawam, tabagbagaan na medya inana. Ay natatang kanayon abagbagaan nila kay ti inana ngam nasukir mo. Ipapilit na ti kayat ng aramidan. An-anuan nyo ngay dagita nagado abinalkot yu akar ni nanang. Kay si daan irif mo ti daduma. Iuna yun. Apay diyo ammo ay ada kayo titupi ko dagiti kalugaran tayo. Tamakit kita dadar aramidan nyo. Natukol ka no ti aklo gapu kada kayo kininana karda. Ay, awan bibiyang da, libre nga raw. Libre nga agpaiso. Ngam saan matakas jay Ngagsubli-subli kayo kit dinitipila. Nagkurang ti taraon. Tanamin adu kayo mata nagsubli-subli jay. Ay na, praktikalan ti biyag ita anak ko. Wen ngam iti nasaya at awagas ananang. Agasam mat day tangay. Dandani ibusan yung titaraon iti pumpunsyonan. He? Saan mo ka? Grabe kayo mga agsaw. Agkasar kanundain niyang kenpilaw. Alaan data kano aninong keninan. Aniya, Ay na, Adaman pakipangananan. Agbagkan to iti dakla. aniya. Ne. Apay apagbagan na kitidakal. Wen, tapno adda pangikanta iti masubra ta ataraon. Hey, sayang, naimbagla akanan ti asaw, wenno pusa. Anya pusa. Sidaek ko nama. Mala, wenon no isa. Ay,
Jak sa mapan bagat. Anya, tapay ngay, ninong ka nga raw. Asinon to ngay ti partner ka? Uray si kalat mapanin mabalin mo siguraw. Ay basta, umay ka. No di ka umay, agsapulak iti sabala partner ka. Jay lakay nga agkras kanyak ti ayabak amang partner kanya. Kayak mau? Ay pilaw baraw. Nalpasamot ananganan dagiti bisita yaw. Ay, uwan nana. Ngam, amangan no adapay sumangpet no madamdama. Mabalin nga ako kusik laang dagiti nabati iti lamisaan. Addan samot taraon ijay unag. Ha? Ay, dagitay mula nabati dagiti ninong kaninang dagijay baraw. Ay, sige lang nana. Ay ngam na kaninyo adagos Nalaka ama banglas. Ay, wan pilaw. Kag alaak nga raw dan dagiti nabati ijay lamisaan baraw. Ay, uwan nana. Ay, sige lang. Ikanakmat iti bingay ko Inalam mo amin ng anabate abalayan karda. Unay kan ay abalayan. Bumingay kapay laang mag. Kat adala nga rod inkargam di tabag mo. Awan kurang abalayan. Mala. Mabit lang rod tagbingay ta abalayan. Nagado ti taraon dito yung ref nanang. Sana may bibos. Nabanglasamo ti daduman. Kasano ang mabanglas kat nakarif nga raw. Uray manungal daw dito yung ref dagitoy. Sapay dagitay narikadwan asidaan dagitoy. Itag yun iti aso. Ay saan? Nagrigrigatak nga impilpilaan dagita. Ipakan mo lang iti asaw. Kanok amin dagita. Ikaw. Anak ko, agiriin ka man. Nagsakit unay ti tiyang ko. Alay, anay ko. Abayan nanang. Nagsakit unay ti tiyang ko. Namin akong nagsubli-subli ijay CR. Ngam nasakit lang ta. Maulawak pa yan. Itaray na ko na iti ospital. Alay, anay. Mabit lang nga rod nanang. Anay kaw, ay nagsakit unay ang titsak kaw lakay. Ay litaw agriing ka man. Anay. Apay, disturbo ka, di pa naturo. Ay itaray na kaya ospital. Nasakit titsak kaw. Ay, Aniya, anay kaw. apay, anyat kinan mau. Jay matla nakarep at araon tikinan ko itay. Aniya, Alan, jak ka baalanan ti sakit na. Ay, maulaw ka. day tagamin, di magbagak. Nabanglas laki di kinan mau. Kunak ngabin nga ibalang mo dagijay. Ngam kinan mo pa'y lagamin. Ay, sermonan naktaon no na imbaga kaon. Saan pa'y lang nga itata na sakit unay hindi dyan kao. Ayan na ikaw. Nanyangay, makita yung itantibunga ti aramid yun nanang. Anak ko. Agpada kayon ana ospital kini Karda, abalayan. Gapaw iti kinaanto ka biya. Dandani kayaw na sa bidungan ay. Tanabang listikin na niyo nga agpadpada. Ay, agyaman na. Nakaginawa kunak numatay ako. Ay, uray siya. Kunak no ipatay kunday jay. Ay talaga nga ipatay yun iti sumaruno, no di kay pa'y lagbaliw. Iso nga agbalbaliw kayaw. Madi ti kastagarami diyaw. Madi ti buwakaw. Sana ka po alibre ket darop kay mati na daraw. Kitaan niyaw. Dandani kayo na isagmak. Gapo iti kinabuwakaw yaw nga agpadpada. Ay, woy, manja ko. Nadidigra ako. Uray siya. Manjakaw. Nang runa ket datan ti tupi kuda iti lugar tayaw abalayan. Dagiti antukab nga agabalayan kun kunada. Ay, talaga Nag-viral kayo, barangay tayo. Isasardingan yung tikas ng aramid yung. Wan, promise, manjakaw. Uray siya, manjak mitay. Agbalbaliw ako.
Nay, agkin kinuto kayo mo't nga agabalayan. Apay, di kay mapan magkidaya di ta kaaruba? Di yu darayan ti kasar ni Josephine. Saan na balayan? At kinuto kami laangan kini abalayan karda dito balayaw. Aniya? Hehe, wen lakay, tagdayet kamay, tanay, nakalukluk mag kamay ngagpadpada. Ha? Kandi nakto ibalbalkutan ng nuain, taliklik akong ti karnay, nating laangan ti sidaag. Maminsan laangan siguro iti makabulan ngag sidaag iti karnay. Aniya? Uray siyang abalayan. Jak pa'y mangmanganan itiin na boy. Natengken prutas latan. Takayat ko ti kumutong. Masapol ang maikat dagiti taba iti bagay. Tamarigatan akong amag na iti adayop. Ay kit nasaya at numapanunot yu ti agdayat. Kasta ti rumbang, tapara matla iti salon at yu dayta. Ala, at kinuto kayo nga raw, tasyak ti mapan makipangan di ta kasaran. Sige laang lakay. Idi damo kasla jackpot yan ti bagbaga dagiti agabalayan. Ti panagdayet dan. Tatyam mo saan da kabailan nga aramidan. Ngam kabailan damat gayam. Nagidanda nagdayet. Kat nagidanda mat laki mutong. Kat nagbalinda na health conscious. Kat inidyan damatan ti mapan makipilpila iti punpunsyonan. Alakastan to'y pagayam mo lito. Nasaya at man ta nagbalbaliwan dagiti agabalayan. Unay lakit ta pa nagtumpong danan niya. Dua nga agabalayan. Dua ama nagbalkot, ama hilig iti punpunsyonan. Agam sa bagay, ididay ta magkiday, ta nagbalbaliw damatan, kas kunam dito'y surat mo. Nala, pagyamanak ting ka pa ng ibinglay, iti kapadasam. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam lito. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! And your nose para iti script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyana! Hello everyone, imbag nga oras iti tunggal maysa. Advance Merry Christmas kada tayo amin. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Baro man na nakapadasan tinta ipatangatang unay drama itangam sakbay na makablawa mampay ni Sir Nathaniel Pangpangdeo, ni Ma'am Mary Claire Fianza, ni Ma'am Cheryl Wakit, kani Ma'am Maricar Tibayan. Hello kada kayo amin. Manipod man nga rod kani Kabsat Lusing san napud no anagan tintay drama. Kasto iti konana. Dear Manang Biyanang, kada kami amin nga kakabsat, dua kami abalo. Adagar-aram iti kabsat ko apada kabalo. May sa pensyonado tagar-aram kan ko ana. Kat gapoy iti dayta, medyo madi tinamnam ko. Tasana siyak ti arman tinasao a pensyonado. Iso nga impamuspusak ti amin, tapno agbawing tila kaya pensyonado kanya. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Anya ngay, Reming, aklunin na kun ta agasawatan. Ay na, kasla mabainak mo't ang makinubyo. Bakit akong pati? Ay na, saan ang problema dayta? Papay, dagita laubing ayat yadda karbangan na nga agayat. Adda magkarbangan ta, nga uray na taingan tan. Ay, pati. Alan aklunan na kun Reming, di na kumamag parigatanan Tani, marigatanak mo't nga agkarasubli dito balayaw. Ay, narigat ang dardarasudos, pati. Nangrunakit na taangantan. Apay, kayat mo tikas kanyak. Saan na makaanak? Jay ubing ate armam. Ay na, uray ditan aganak.
Takas la apo ko tamot laengen no aganak kapay. Kan may sa, adong dagiti anak ko iti mo na nga asawa. Ado pa yun dagiti apo ko. Kan uray mo't sika, Remeng. Ay, di na kumamot apuraan apat te. Tanariga mano aklunan ka adagos. Sige nga rod. Ikan gay ti dua, wano talo nga aldaw apawayway mo. Di mon ibaybayag. Tanay, di taam mo. Ang mga numataytan iti mabiit. Sang buton tati agin nayat, Remeng. Ay, kabagis. Damag kong agar-aram ka nun ipatikan ka. Wen manang lusing. Makalawasan ang agar-aram kanya. Ay, kahit inaklon mo na ya. Saan pa'y manang? Ay na, patpatsyam day jay apatay. Kaano bulili kong day jay tao. Chikboy day jay. Ah, kasta aya. Kawan. Apay, di mo amaw. Ada-ar-armon na ijay daya. Balo ti ar-armon na ijay. Kat ijay mo abagatan. Ada-ar-armon na single mom. Kat ijay mo amyadan. Ada-ar-armon na abaday. Ha? Sa ita, si Kamanay ti ar-armon na. Ay, ang kakanat ti ar-armon da jay apatay. Sa pa'y paggigindanan na kayo ng ar-armay. Kasano day tangay? Di no aklonan jay talaw. Sa aklonan mat. O di, upat kayo anubya na. Jak amwa kasta amanang. Damo ka siya lang tararman na. Ay ka, siyempre, ilimod na atap. No, mabiktima na kamay. Manang. Paglulukwan na kaladay jay. Imposible nga agayat kan kaday jay. Bakit kan? Balo ka pa'y. Pensyonado day jay. Adda kwarta na. Iso ajay ubing ti sapulan na. Saan na bakit? Akasken ka. Iso adi mo patpatsin day jay. Ading ko. Bolile kong day jay apatay. Apay, sa dino aya ti pagdatdatunan na ken ka. Umay ije balayaw. Wen manang. Nukas tanga rod. No nagtaulan jay asuyo. Kat makitam ani patay ti sumungad. Itrang kamadagos tiri daw yon. Di mo iluklukatan. Pang namnamaan na kala iti awan da jay ataaw. Iso adi mo patpatyan, ading kaw. Manang, adda kwartayo. Apay manon ti kwarta ya, Ginaw. Tunggal umay ka mo dito'y balay, kwarta ti ibagbagam. Apay, anyat pagkit-kitaan nyo kanyak, alkansya. Daipos man nga rodon ti gatas di basit nga po kayo. Putot ka nga minaputaw, kat awam mo trabahom. Maudin day dyan nga nakamikin ni bakit, nanang. Alan kwartayo man. Uray 5 kasutlaan. Uray utang no isaw. Namaan yun tumo nga min ti pensyon ko. Ka manulaang mati maaw-awat ko a pensyon iti kinasenyor ko. Bayadak tunod a kwartak nanang. Ay, kasta ka na yun ti bagbagam. Ngam di ka mo makabaybayad. Naurnungan ti utang mo kanyak, Ginaw. Ay, sadut kan tumo nga men. Di ka birok iti panggadam. Day tala ag puto ti paggagatam. Di kayo sumanao nana. Bangtid kay kidin iti kwarta. Tanay, mabisinan di apo kuyo. Ay, ngalalala. Mabiit laag nga raw. Elma, no may ni tatam apat te ibagam nga awanak, Ha? Apay, anya nga min ti kagaraan ni tatapat ti dito'y balay, nanang. Apay, ka na yun nga umay dito'y. Umay agar-aram, Ngama, bulili kong magayam day jalakay. Ado kami nga rarman na. Anya? Anyan? Lakay kan bakit kayon? Ngam, aginin kayo pa'y laang. Jak magpaparam kang kuana. Isumat yung may agar-aram. Sa bagay, napintas kayo ngamin. Uray, bakit kayo, nanang?
Da kayo ti kapintasan, kada kayo nagkakabsat. Kasta nga rod mo ti bagbagada kanyak. Ngam, di mo ibagbaga ti kasta no dumdum ngag na antim alusing. Masakitan, gumura. Uy, nanang, amok mo't dayta? Okay, da kayo makihasawa kayo pa'y. Awan mo't mang lapod ka da kayo kat. Ay na, bakit akon? Saanen? Jakon pagan ano day ta sa asawa? Tapno ada kadwayo bayat ti panagbakit yo. Ada kami mo't kiting anak yo Hanggang sa balilat tamot ay asawa Tapno ada kaabay yo maturog. Sapay panaglalamin manan nanang. Ay na, ado ti po nga nakaabay ko. Kan napuskol lagi ti ulos ko. Oh. Iso nga wan problema iti dayta anak ko. Si kamagayam ti sarsarun, huwag ka magmagna, patay. Di ka na bigbag. Tapang bagets mo't nga menti pormam. Kasla ka agtutubaw no nakatalikod ka. Ay, ay, thank you, Lusing. Ay, papanam nga eh. Ay, inakman ag merienda di tatalipa pa, pati. Mapisinak nga minkan. Ay, sika, papanam ba ngay? Mapanak man ijay balay da kabagis mo arimeng. Ngam dumagasak mo di tatalipa pa. Tagumata nga kiti merindaan me kini ading mo arimeng. Ha? Ay, nukasta. Mapad ka manin agarab. Wana. Ano sa kon? Tabarang aklunan nakita nga aldawan. Patay. Di ka masaksakitan nagsarita kami idikalman kundi kabagis ko. Kat na ibaga na, maumuma ka nun iti pa nagrup-rupam. Ha? Feeling guwapo kan feeling ubing kakano. Kan bulili kong kakanupay. Iti uray kaano man, di nakanto kano aklunay. Kuna naman, di nakakano pagan patay. Anya? Imbaga na ti kastakeng kalusing. Wen patay. Ay, ijak mo kayat, masayang ti aldaw mo iti kapsat ko. Isuan na saysaya at no maamuam dagiti ibagbagana kontrakin ka. Nay, maramid gayam ni Riming ti kasta. Tiyamok na singpot ti kamsat mo. Nagsaya at ipanlakilangan ano agsangsango kami. No, nakasamo ka. Ngam, no nakatalikod kan ay saus nagadaw nga ibagbagana. Kano ibagbagana pa'y nabangsit tisang awbaw. Anya? Uwan patay. Iso ano siyak lamay sa di kan mapani di balayda. Agdadaal kala iti oras mo patay. Di nakakayat jay kapsak ko. Di nakapagan ano day jay. Ay, basta gayam. Malak, jakon mapanidya balay da. Kasta magayam ti ugali na. Nagado magayam ti bagbaga na may papankanyak. Jaklay pagaraw. Unak no nasingpot day jay aremeng. Traitor magayam. Nindalaga nagmerienda di tatalipa pa, patay. O sige, agkuyog tan. Ilibre ka, Lusing. Ay, wow! Thank you, Angarod. Ato'y titisyo, patay. Ay, agyaman ak, Lusing. Ne, dapay di mo pinunasan. Iyag mo, siyak timang punas di tatimid mo. Ay na. Nag-sweet kagayam Lusing. Talaga aswitak. No, guwapo ti kasangsangaw. Ha? Ay, krasnak ka day, Lusing. Ay, si Kamo, tila damdamag. Kababait, ang mga noad na makang patay. Ay, di ka naglibak, Lusing. Madlaw akrasnak. Ibagam tagbay sa
Ta sa anak mo't anarigat akasarsarita. Si Kagay, kras na kadimay. Nukras na. Kras kamatan Anya, umay kagarot. Umadayo ta dito'y talipapa. Tag-pleasing ta pailaeng. Mapanta iti lugar nga awan makangeg iti pagsaritaan ta. Ay, gano'n na. Ay, talaga kaya. Nalawag nga rodan di saritaan ta. Lusing datan. Wain patay. Ay, wain. Manumo nga iti pensyon mo iti binulan. Dakil mo basit Nasurok siguro 20,000 anya. Secret. Ibagak to no agasawatan. Ay na. Maragsakan na. Ngamin, jak impagarop, kras na gayam. Wan takras nakmat ngamen. Iso kras kamatan Ay, Oh, adto iti kwarta, Loseng. Bumatang kay tinabanglo asampo. Ta siyampo tabuok mo nalanlanit ngamen. ay, Kun bumatang kay ti pagpalamuyot iti buaw. Tapno napintas akita. Kun agpakukuka. Padalusam dagita kukom. Ta nagmumurseng. ay. Thank you, patay. Suruam ti agpapintas, Loseng. Tapno mas maatrakak pa yung ka. Kun agbado kay ti pangseksi. Ay, sige, patay. Agpailiak intun pigat. Sige. Tanayunak ti kwartam. Gumatang kamatay iti daddo mapayagamit mo. Ay, thank you launay, patay. Umayak mananang. Ne, nagmayat mo tabok yaw. Pinakuluran yaw. Ay, wine kan pinalamuyot ko. Nay, nagpintas pa'y takukuyo nanang. Kundi shorts kayo pa yan. Ay, Gino, bagay kumulaan. Oo na. Bagay yaw. Pimintas kayo tikas tangit tsura yaw. Ape akasla adda pagpapapintasan yaw. Ay, talagang adda. Ay, iso pa yatin ang tiniti kwartak pagpapintas ko. Asino? Ni patay, pensyonado. Anya? Wow! Nakajakpat kayo ano kasta na. Abay, inaram na ngayon. Wano, da kayo tinagaram. Ay na, naginaram kami, nagginusto kami. Kaya't mau makiasawa ak manay, Gino. Ano na. Basta kaskin ni tatapat, ti apensyonado. Yung padpadan tumot lang amang urkurangos. Ay, oras anay. Kahit, kaano ay nga kasar kayo kini tatapat tayo na lang. Jaka mau tawang pa'y mo ibagbaga na akasta. Dagdagan yun amang ikasar kada kayo nanang. Tano bilang pumusay, mairanod kayo iti pensyon na. Wen, di nakisuraw taamog ti ar-aramidot, Gino. Siyak, pay! Nanang, nadamag yon, ti maipapan kada anti Luseng kung tatapat ti. Anya, may papan kadakwada anak kaw. Kano agayan ayat dan? Imposible Kano kontra ni antem iti day japat day. Ay nanang nakitak ida mismo ije plaza. Maya tikin ni binda. Kan inaklon ni anti Lusing kanyak. Tadinamag ko, idi nasabat ko ida. Katimpud nuna, agayan ayat dan kan ni tatapat ti. Anya, lana na, apay nga yakas jay. Kano kunana nagalas ti ugali day japat day.
Sa ita nakinay at magayam kang kuana. Ha? Naglukon day dyan nga time. Kunana pa bastadak ni pati tabulilikaw. Nga mapay ngay nga gayan ayat dan. Nagluko kan manang luseng. Kuna manalas ti ugali ni pati ngam nakinay at kamagayam kang kuana. Ay, wen nga rod ka bagis. Diya mo nga minamnama at amatid na tirik nakin kwa na. Ay, manang. Ay, pasensya kan ading ko Angam diya mo inggagara ti amin. Basta nagsabat latan ti dalan may. Pagamuan tanay, agayan ayat kami mutin ading ko. Aniya. Gumalaala sa nabalay ta awan mo nagkinaawatan niyo ading ko. Awan mo siguro ti daldala pusen may atao. Awan matkit di Mas daawak lang manang. Takas la kagurguram mga min idin ipatay. Muwang nga rod ading ko. Ang punon sa jay pagsasaaw. The more you hate, the more you love. Patay, darling. Anyat planom iti relasyon ta. Saan ta ka di pa'y ngagkasar? Kababay na ita. Day takot senior citizen nga agkaskasarditan. Ay sana katawaan da tadagiti tao. Ha? No kaya mo agdinatalatan. Parehas na mo iladay ita. Anya? Saan nga taan nakarkaraw nga ada maibaga ti tao no agdindin natalatan asaan ang kasar. Mas kababain sa mo ti kasta darlain. Saan? Mas kababain tay bakit kinlakay nga agkaskasar So nga agdinatalatan. Bunaga mo dagiti kagawa am ija balayaw. Taumay kan agnaud dito balay ko. Sige karog. Ngam pangiluganak ngay. Mga kilakan iti tricycle. Nabayadak to ditoy. Agpatulong kan kadagiti anak mo. Tadyak masango ti rumwar. Adda aramida. Ala, di ka mang liplipat nanang Di ko maliplipatan dagiti apo ko yaw. No agpensyon ni tatapatay. Di yu lipatan apurwakan dagiti apo ko yaw. Wen, malalala tulungan nak ngarod nga agimpake. Tapno mabiait. Agasem nga Umakar kayo ni tidakkel balay nanang. Ay, wen Ha, mapadas ko mula nga hindi agnaon itidakkel abalay. Up and down ko naman. Anang araw, kat no mabalin ang makipagnaid kami mutan ijadakkel abalayo. Umay kami mutan. Ay, sana. Kababain ko ni Pate. Sapay nagadaw ti anak mo. Ha? Ikan tulaangan iti kwartayaw. Loseng, dunwa talang dito'y balay. Tawalan katulong ko dito'y balay. Di mo adatay katulong mo, aya. Wen, ngam pinagawid ko ni di kalman. Tada ka mutan akadwak dito'y. Itatadakan dito'y balay. Sikan ti mang trabaho iti sigod ngar aramidan ti babaw na yun. Wen, agdalos, agluto, aglabakan da dumabay. Nalakalaang mo't trabaho da ita. Ay uwin anya ngay nga rod. Talaga kasta, tagasawa ta ka nga rodain. Wala, aganos ka. Anya, saan na balay? Talibre amin ti kanong dito'y balay. Naimas pa iti si daom dito'y. Malangaron, tarumwarak. Rugian mo tindagdalos ha. Tanay, tiyak kaya tinarugit apagtaengan. Na. Nagdakkel to'y balay na adalusak. Kunak no adapay laeng tay katulong na. Agam pinagawid na mo gaya may. Agam sana balay. Manusa kong. Alright, tadakkelan ti balay ko. Oh! Luseng! Luseng! Ayan mo! Adaak dito'y banyo. Ay, aya. Umay ka man, babe. Aday bagak.
Umay ka ngamin Oh, apay aya. Ayan ta charger ko. Wala man tag charsak. Ay na. Nagasidag day ta drawer nga yan na. Jak nga ron magaw at alaam kidain. Tanay 5% lang ang to cellphone ko. Ay, unay mo daytan. Makatakder ka mo. Din mo lang magaw at mutain. Amaw nga dar aramida. Yawat mo no saan? Malala. Unay, mabiit laan. Nakaluto kan ba kahit? Wan, mangan ka ka din. Igaawan kan. Katuan apay. Masaapol nga ibaga amin. Nung nakita na kon, itasaran na kon. Kantay kapek, di mo liplipatan. Ala, mabiit laang nga raw tayo gawan kan. Patay lakay. Naalakon ti pinsyon ko. Hingga makitsendan lusing. Nakalista amin di tanti gatangam. Ay, uwan lakay. Gatangam amin da kita Nana, nagadumo dagito yan patay. Ada pa'y nakalista akagudwat kaban abagas. Nagadu akilot karni da ito yan. Jak maawit dagito Kat apay, paggigid na mabagkatan aya. Ay na losing aya. Bakbakit ang kan. Di mo pala amutar aramidam. Sagay sa abunagan nga ipan ije paradaan Ay, mangtid ka iti pagbayad ko iti kumboy. Ta ipakumboy ko laangay. Ay na, sayang ti kwarta. Nagado ababayadan. Napigsa ka pa'y mag. Kabalam day ta. Ngalangar, agrubwata ko. Tapno masapa akmat laang ang makaaway. Ne, agan anos kalusing Tanya ngay kat awan mo't pinsyon mo akas kanya. Manum latay mauawat mo a pinsyon mo iti kinasenyor ngay. Iso nga ano sa mati may baon-baon. Tas yak mo ti agpin-pinsyon. Naimbagin ka, tadakala dito'y balay nga tuktugaw. Ado mo ti matrabaho dito'y balay patay. Ado nga, agluto, agdalos, kan aglabalaang bantar aramidam. Abay, rigatum dayta. Ay, Agreklamo ka, luseng. ay, saan mo't patay. Ang may bagbagaklaan. Ala, kaslaawan imbaga kong lakay. Bayam daytan. Laglagi pa magapukan niya. Iso nga dalam lamutam. Siyak amin ti pagtataudan ti ipapaunag mo kin amin ang akagawaam. Ala pagyamanak daytaken kapate. Tada ka amang tultulong kanyak nga sawam. Wana, kasta ti rumbeng, agyaman ka kanya. Ta makatsinilas ka pa yun itinapintas. Makabado ka itinapintas. Makasyampu ka pa yun. Di ka nasagsyam-syampu ide. Tawan igatang mo. Nang angrag tibuok mo ide. Iso nga ganos ka. Ano sam ti maibaon-baon. Tapno adamat a serbit ti kaadam dito'y balay. Loseng, ada bisitak nubiga at uda. Iso nga agluto ka iti pagsasangwan tayo. Sa nga pula putahi ti lutuam. Takababay no basitla putahi ti may pasango. Sapay nagarte dagi dyan at tao. Bisita man ay. Inaldaw sa mo nga da bisitang patay. Ay, agmamadyong kayo ka di man ay. Kawa na. Tatay tamot la tilibangan ming agbabarkada luseng. Basta sa nga pula putahi ti lutuam ha. Na nagadun ngay patay. Naimbag no kabailak alutwain ti sa nga pulo aputahe. Kat masapa ka nga agring bumangon ka nita alas 3 ti parbangon. Imposible di mo malpasak ba iti pangal daw. Ay ko tulungan nak Ay, trabahom da ita. Iso adi nakbaonan luseng. Mga yabak nga raw iti kadwak. Iso pa iti panangdan. Si kalatan. Kabailam da ita. Ay na.
Nagadaw amay nawan. Ay, sa nga gapsuon mutay. Sa nalaing pa'y nga agiwara dagiti bisita ni Patay. Nagrurugit pa'y dagiti sapatos da. Ay, kasi akto manoy nga agdalaws. Anya mutan ti kastaw. Mabanbanlog ako niti daytoy abalay. Sapay tumanaray dagiti ubay. Ket nagrurugit dagiti sapatos da. Hay, anya mutan ti kastaw. Hey, ada pa yung sumang patabisitak no madandama. Agluto kan to ba ya? Tanay, naibusan ti masida. Ken agawaam ti aginaw dita, tagluto kan. Ha, makalutluto. Oh, padawak kitentoy inawak. Saan mo nga asawa ti akem ko dito'y abalay? Katulong mo gayam. Apay nga sinaamon ni Patay manang. Ha? Makapasuron. Kunak no asawa ti akem ko iti dakkel abalay na agam babaunan mo gayam. Anya? Ha? Pagmamadyungan mo gayam jay balay na. Iso nga inaldaw nga adu ti tao ijay. Inaldaw mait nga agluto, agdalaws, ken aginawak. Ay, makarengreng dapay. Mapuyatan ak. Taging ga iti parbangon nga agmamadyong da ijay balay ni Patay. Ay, kastaya. Santo pa'y labaon abaon ni Patay. Ay, mabanug ako na yan. Di na mo nga rog ikan iti kwarta. Ay na, nagdarasudos ka mga minanakidin na kunkwa na manang. Ay, kabagis ko. Tatiam mo, kapumintas mo tibiyag ko, iti sidong na. Angam saam mo gayam. Ha? Jakon agsubsubli ijay. Jak nga rudan nagsubli iti balay ni Patti, ket sinina akon anamin pinsan. Dita na mi risko, at talaga maditi mang traidor iti pada at tao. Tadumteng tulat tati ibagbagada a karma. Daytaman nga rod, ti jak malipatan na kapadasak iti biyag. Ti kabsato no gayem mo, lusing. Alaga gayam, ditan tinagpatinggaan, ti sabali manan akapadasan, dito'y drama tayo. Manang! Biyanan! In your nose, para iti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless kada kayo amin. Advance Merry Christmas manan. Manang! Biyana! Hello naragsak nga aldaw iti tunggal maysa. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Aldrin saan napud no anagan tintay i-drama. Ngamsakbay na makablawa mampay ni Ma'am Samantha Claire Makaraeg dita Saudi Arabia, ni Ma'am Connie Agana dita Hong Kong, kani Sir Sherwin Balikat dita Apayao. Kasi manti ko na ni Kabsat Aldrin, dir man ang biyanang, agbaliw-baliw ti pangedeng ko, jakman amo tano daing kedeng ko, pagamuan tagbaliw latan ti panunot ko, bana gapakaungong takiti padak a tao. Gatap numawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Agpagapas tayo nintun bigat, Aldrin. Rumwarak tayo nakmangayam iti tangdanan nga gapas. Sige nanang, tasyak ti makamu iti pasida tayo. Mang tiliwak ton kadag iti manok ko. Sigurado ka? Tapno amaw no jakon gumatang iti ipasidata. Wala nang, siya kung ti makamu iti dayta. Malang nga raw. Mang tiliw kanton iti uray talaw. Ta adudang agapas. Wala lang, di uray lima. Nakaluto akaw niti inapaw Aldrin. Naparti mo ang tay ipasidata kadagiti naggapas. Ay, masaya nga nagmait amang party kadag iti manok ko nanang. Sapay nangina tinitib a manok itan. Sayang no ipasidata yung lang. Anya! Kahit anya nga rod nga iti ipasidata. Aldawan na nakaw. Di tapay nakaluto iti sidaunda. Di kayo matanagan nanang.
Tadaginatang ko adadak kila sardinas. Ison, ilutwan tayo. Sagpawan tayo iti papaya. Mabalinay. Ayan niya kamitain. Sapay imbaga kaun an native amanok ti ipasidak kadakwada. Egit ibagayon tulatan. Mangukop da. Iso asan ang mabalin ang maparte. Ay, alala. Ingka nga rudon lutwain. Tanay, pangaldawain. Kabaabain numaladaw da amangan. Pasensya kayon, kakabsat. No sardinas ti maipasida kada kayo. Tanay, saan mo't ang mabalin na partyan lagi tayo tarakin ko amanok. Ta mangukop da. Di bale, tayo to maminsan, mabalinan ang maparti dagi jay. Ayabanda kay tumanan inton pa nagraraap. Aguma kayong tong agsida iti native. Malala, mangan kayo lang kakabsat. Di kayo babaeng. Angkay, ada mo malako ang motorsiklo. Brand nyaw, wano sikanan. Uray sikan hadlaang angkay. Takurang ti kwartak no brand nyo talaag. Ada mo tayo ilakla ko na kanya ka motor. Motor tayo ka na kanyantib. Mano-kano nga angkay? Nalakalang. Kasla na kuna na iti akin simil lang. Gamno kaya mo. Kuyugan ka, tamapantay dya balay ta. Wan man angkay. Nagapwa maldrain. Namalman kamay. Napan ko kinita jay ilakla ko da motorsiklo nanang. Apay. Gumatang ka iti motor mo. Wan nanang. Tanay bagla pagluganan nagpaili. Wano adda papanan. Ay, makaamu ka anak ko. Kaano nga'y nga alaam? Inton bigat nanang. Manang! Adda ni Aldrin! Ay, ada, kabagis. Kam din sapay mo nakareg. Apay aya, ada ibagam. Nagpagpakuyog ngamin kanya kiti Kalmar. Mapan may kumabayada na, tayo motaw nagagatangan na. Kamdya mo nauray di balayan. So nga imaya ko na dito. Aya, ay mabit laing nga raw. Tinakringain kabagis. Ay na. Nagladaw kamay nga agriingain. Amom nga adalakad jo ita, di mo sinapati nagreeng. Ada ni Uncle mo, ijay salas, ururayan na ka. Abay ganun nanang. Ne, kano mapanyo kanugatangan tay motorsiklo ita. Sanaya, magpakpakuyog ka kano kan kuanay di kalman. Ay, nagmadimag nga rin dyan na itagtagainap ko di rabi nanang. Naitagtagainap mo nga. Naidong paro ko ka mo di motorsiklo. Ngay man manehok. Iso ajak tuluyon ang agatangan da dyan. Anya? Kag, natulag yung samot ta hindi panggatangam ko ma. Uy, mapalim mo ngay babawi nanang. Iso nga rin adda balikas ababawi. Ibabawi ka adya tulagan may. Anggal, pasensya kayo. Ngam nagbaloy ti pangedenggaw. Lugan lang ti katangag. Mabuti nga kag motorsiklo. Tanagalas ti na itagtagainab ko di rabi. Ay ka, anya nga ti bakak iti kaanakan ni baka ngay. Anya ti rason ko. Sapay damnaman na agatangam da jay. Kat ibagayo laktan alugan gayam ti katangag anggal. Ibagayo ang nagbabawi Si Kanti mapan mangiba ka. Alangan asyak payla ti bauna mapapanitayin na. Si Kanti mapan. Tanagriga mo ti mang namnamay ti awan. Abay, awan ayat ti karbang na nagbabawi mo. Aldrin, anyat pasurun mo asimang pay. Na, Ay, ako. Jay kaanakan ti asawa ng gala. Kaputa yung babawi ti manggatang iti motorsiklo na. Pinagsasawan na kon. ha? Anyat imbaga na ay Ipilit na agatangag ti motor na. Gadyak ngarog kaya din.
tila yung bagbaga na kanyak. Masurunak, mangilawlaw anak kano. Nakautang kano iti balor ti motor na. Tatiam muna, kat sigurado agatangag. Na, adamo ngamin kamalem anak ko. Taim pa sigurado mo ngamin agatangam. Ho! Imbabawik nga ron. Apay maditag babawi. Nagalas ti panagsasaw na. Dandanik latapis. Anya, ay, Aldrain di ka agkasta-kasta. Taadda ka malem. Agpakumbaba kalatan Apay ngamen, makitultulag ka, no di mo gayam tong palang titulagan yaw. Abay na lang. Kahit yung arot aya ama disgrasya Nagmading arot ti na itagtagainab ko. Adda karubang ang agbabawi. Tadyak kayat ti maisagmak. Nalala, husto nga rudan. Di kan agungayt anak ko. Basta intun maminsan. Sakbay makitulag ka anak ko. Siguradwang pa'y nga umuna. No final ti desisyon mo. Tano alanganan ka pa'y. Di ka pa'y makitultulag anak ko. Nalawag. Insan, agkasara kon iti mabiit. Si kanto ti may nga abay Ay kayo na insan. Hindi talaga ayam. Asino iti pakiasawaam kasinsin? Katrabahwak metla ijay syudad, insan. Aya. Ay mayata. Tapno saan ka nga bakit abalasang insan? Nakasao ka matinsan. Kuray matsika. Lumakay ka na baro. Naimbaglakan niya ka. Talalaki No kayat ko ti mga asawa, makaasawa ka dagaws, taado ti mabalin amaaram dita. Kanya pa'y lang arod ti kuko am nga insan. Agaram kan at mga asawa kamutan. Awan iti panunot ko na ita insan. Aglaklakaya ka baro. Anya? Ay sus, narigat ta awan partner na insan. Mga asawa ka kiidimutun, tapno makaputot kan. Saanan insan? Baybay amon na ta sa asawa dita. Apay, sino ti oray? Kita damot tantay mangkasar ka na kayaw, Edna. Ni Insan Aldrin, uncle. Iso nga minti may nga abay. Anya, ayan na kanon aya. Ay, jak nga rod amo, uncle. Jak mo't makontak ti cellphone na. Sos, mangibaon kan iti mang suruting kwara iti balay ta. Wen, uncle, adabi na unmin. Unay ka na niya taon. Di lagbay nga isula mo oray. Barang pa umayan uncle. Yaldren. Ay, bandakan. Si kalat uray ijay kasaran. Di ka paimot na karubwat. Adda tay umay mangsukon ka di tarwar. Uray sudan dagabay nana. Adagaim lakad ko itang agsapa. Anya, ay naanak ka. Mapan kantuan, umalpas ti kasar. Manyak nga road. Mabainak gayam nga gabay. Masapul mo gayam nga agmarcha ti abay. Unak ano agtugaw laang. Agmarcha mo gayam. Ay, talaga mo da kasta, Aldrin, anak ko. Manyak. Ibagayo tamang kita dan iti kasukat ko. Masaduta nga gabay. Anya! Ay na, Edna. Mangkita kan iti mangsukat kan ni insan mo. Awan, jak mapilit nga umay. Anya? Apay kanungay, ante. Jak amaw iti na jaya tao. Kalaat mo ta nagbabaway. Masuruna. Ay, ala nga ron, te ibagak iti daduma ka kasinsin ko, ante. Ala, ano sampay laeng abalasang kaw. Pasensya amaw jay kasinsin mo. Mangilawlawan kamot kasinsin. Imbagam ko mga rod iti nasapa Saan alas minute? Naimbaglaangan ta nasingpot tinang kasar kada kami. Naano sa naguruuray. Pasensyakan ka sinsin. Diyak magam amo nga agmartya gam kanu dagiti abay. Ti amo agtugaw dalaan. Nagdamag ka ko mga minadagos ay insan. Inton maminsan adda katulag mo kat agbabawi ka. Ibagam itinasapsapa, tapnaon may lawlawan. Mala, pasensyakan ka sensei.
Madama siguro karbang ang agbabawi. Basta, mangilawlawaan ka talaga, insan. Kadakin kan ano, guraan na kasinsin. Basta siya, sinurot ko lang tirignak. Tanariga, mo't numapilpili taklaan nga agabay. San aya? Nala, jak ko nagsaupay, insan. Basta jak kayaten ti makitinulag kan ka. Apay, Aldrin, anak ko. Awan planom ang mga asawa. Mapmapanayin, titawain. Ingkari kiti bagay kajak mga sawa na na. Mga lakla iti pakpakanan. Oh, Ay, kag tinulong kayo ngamin ngagtrabaho, Nangasawa amin na nakakasinsin mo. Si kalat na batbatain. kat uray mabatak ang awan bibiyang da. May tag may sa taawan kaapak. Tano mga sawa sigurado mo ilang agapa kami nanang. Dak kahit digasta. Ay, ka anak ko, normal laeng ti agapa ngagasawa. Basta saan agrabe. Basta man jak, nagadukot ng bagabagayon na ya. Aglaklaka la baron. Agbaak akon. Adda masabat ko na pinta sa balasang Apo, nagpudaw kan siksik. Saan siguro at taga dito'y dayta? Nene. Ubis-ising mo't ako mitkita kanyak. Kumusta, Aldrin? Nay, amunak may. Ha? Uy, apay, di nak mabigbigan. Kit-kita nak matlatan, iti pababakan pa nga to. Sandra? Wan, siya nga rod. Allah! Ay, pasensya ka na. Di ka mo nabigbigay. Nagbali mo kami ng titsuram. Si Mexica, pimudaw kan pimintas ka. Kiminister rupa mon. Awam mo tindag iti nagdatakila ka murom sika. Wen, ta pinaagasa kon, Aldrin. Itakan sa lang agawid dito'y lugar tayo Wen, ta nabannog ako ngagtrabaho di Manila. Agsubli ako dito'y lugar tayo. Ay kayo na, tagkakadwa tayo manayin. Kahit nakiasawa kan. Ay na, saan pa'y? Awan mo't mailawan na mangayat kada tao. Oo, di ka man, Sandra. Iti kastaki na pintas mo. Awan gusto keng ka. Jackpot siya. Saan man? Pudno ti ibagbaga ka, Aldrin. Awan pa'y nobyok. Oh, sika nga'y. Nangasawa kan? Nagpadat ang arod. Ano kasta? Awan pa'y nobyak. Anya? Anya pilat kukuam nga'y. Mangkita kan iti asawaan. Kaya tinaklakit ni Sandra. Ha? Di nakman rabakan, Aldrin. Anya kumamot nga ti kinayat mo kanyak. Kat di naktupay panpansinan, di adaak pa'y dito'y lugar tayo. Iti day jay Saan itan, Sandra? Makayawan iti kinapintas mo itan. Pimintas ka mo ngaminayin. Pimudaw ka pa yan. Thank you, Aldrin. Sandra, mabalinti umayag pa siya iji balayo inton malag. Ay, kat. Uwi na. O sige, tagluto ak iti pangrabyan tayo. Mangan kanto ni Jibalay, Aldrin. Lanang, inaksarungkara ni Sandra. Kaya't yumot laka din ni Sandra nga agbalin amanugang. Ha? Sandra? Jay anak ni Damiana? Una lang, nag-aaway din dito lugar tayo. Saan ka nung agsubli di Manila? Anya? Kunak man no aglaklakay ka baraw akas iti kunam. Saan gaya mo na? Kaya't ko gaya mo ti mga asawa. Ni Sandra ti kahit kong arman. Kahit nasaya at ano kaya't mumutlaang ti mga asawa anak ko. Malangaraw, lalaingam, tapno, aklunan na ka ni Sandra. May mga orasyo, nana.
Nay, si Kama gaya Maldren. Sumrag ka ba raw? Agyaman ak nana. Umay ka. Anyat gagaram. Nana, umay ko kuma arman ni Sandra nga anak yaw. Ha? Ay, kastaya. Sige, mabitlaan nga raw taya bakti anak ko ba raw? Sigurado ka alabnak, Aldrin? Amangan mo't no paglulukan na klaan. Ay saan? No kayat mo, panagnagak da ita. Babaan ti panangi kasarkon kan ka. Seryoso ka kadiya talaga, Aldrin? Uwan ko na kamay. Ay ayatan ka. Kaya't ka nga ikalay sa. Iso a please. Aklo na nakumahan. Kwa. Diyak kayatan ti agpakipot, Aldrin. Diyak kayat aparigatan ka. Iso sige, aklonen kan. Yes! Ang yaman ak Sandra. Ay, basta ati maaram. Awan ti ado pakibo na. Agkasartan Sandra. Ay, kat makaamo ka Sikat ti masurot, Aldrin. Kat kasanungay abalayan. Nalawagan ti saritaan tayo. Awanan ti problema iti napagsasaritaan na panagkasardag iti anak tayo abalayan. Ayu, wain, abalayan. Nalawag ti amin. 2 bulan pa iti urayon tayaw sakbay ti kalaysada. Alanga raw, sapay kuma, tawan to ti rumso aparikot. Wano lapod ti panagkasarda. Takayat ko ni Aldrin na para iti anak ko. Nagagot ka na singpot. Ay, uray siya ka, abalayan. Kaya't kumot ni Sandra para iti anak ko. Tanasingput mait abalasang. Agbagay da adwa, abalayan. Aldrin, makalawas laang ang tiurayan agkasartan. Wan Sandra. Ngam, ape ang imisit kamot tayo. Nasurok la ang makabulan mo dito lugar tayo. Ngimisi ka manay. Si kakit din. Kastoy mata talaga ti kolor ti kudil ko. Pimudawak laang, idi nagpamanila ak. Ha? Kan siyempre, kanayo nak ama pa ni Jay Talon. Tultulungak ni Nanang nagtrabaho jay. Ha? Agsubsubli pa yan dagiti kamurom, Sandra. Wen nga rod. Insarden ko nga minun tayo us-usarak iti rupak. Nasaniit mo tan ti rupak. Kanayon nga min ang mainitan ti rupak. Iso nga jak kaya tan ti agusar iti kasjay. Taamangan no kumaro ang umisik ti rupak, Aldrin. Ha? Alangaron. Iibusan tanto yung ginatang taamirinda dito isto. Taagawid tan, Sandra. Aldrin, in kay alaanen dagitay maparti ababoy, intun kasariyaw. Intun bigaten ti kasariyaw anak ko. Ay, baybayan yung dagi di ababoy. Uray tadyak pa'y binayadan. Ha? Na apay ngay anak ko? Anya nga rut ti maparte intun kasariyaw. Ay, di tayo patuluyan ng ti kasar, nanang. Anya? Tapay ngay. Magbabawi ako ng mga asawa, nanang. Agpadi ak gaya man. Anya? Ay, Aldrin, di ka gar-aramid. Di ka mangibabain manan ako na. Sana tilararamidam. Natulagan ti kasariyo ka ni Sandra. No kastamo lagayam, idi pa'y lakuma, nagbabawi ka. Kat itala ang mat anamiris ko dahil taoy. Diyak kaya ganti mga asawa. Agpadi ak laangan. Tuladak di kasinsin ko apaday, nanang. Ay, saan? Ituloy tayo ti kasar. Di ka kasta-kasta, Aldray. Basta man diyakaon. Awan ti makalapod kanyak. Tabiyag ko dahil taoy. Siyak tag desisyon iti para kanyak.
Apay kasta laka-laka na ti panang ibabawinan iti amin. At dayamat kasta. Ay, pasensya kayo na balayan. Di nakmitdenggin jay anak ko. Ha! No kasta ti desisyon na. Ibagam, tao may makisarita na saya at dito'y balay-abalayan. Payabam itan! Umunay ti amin, Nana, Sandra, kahit ko tagkid daw iti pamakawan. Ganun dispinsa ka na kayo. Gapu iti panagbaliw ti pangideng ko. Nakamiris ko ngamin, anarigat gayam ti agpamilya. Madanagan ak ngamin. Taamagan no, agbisintulang ni Sandra iti sinong ko. Tas sa anak mo't abak nang. Kan sigod magkit din, ngayon karik iti bagik at jak tumang asawa. Iso ang napanunot ko. Nga agpadeak lang. Mangilawlawan ka, Aldrin! Anay ko. Daytoy mat! Anay ko. Apay nga agsipat kayo ngay. No di mo kayat nga ikasarte anak ko, saan laang? Basta agmulta ka, gapoy ti panang ibabain mo kang kuwana. Pinagmultanak ti ina ni Sandra. Nagtungpalaklatan iti kayat na mapasamak, ngam ti mapilitan nakmet ang mga sawa, nga oray kontra iti rignak. Pimanawak iti lugar mi kat nagtrabaho kitayan ti uliteg ko, kas driver da. Agawid akmet sagpaminsan, no daytay mapankwik ka ni allowance ti inak. At dalat tatay ugalik nga agbaliw-baliw ti pangedeng ko. Ngam saan na nakasi ti sigod anakaro. Amok matbasi na kontrolan ti bagik, takanayon nakabagbagaan ti ulitag ko. Kat sakbay amang edengak, panunutak pa iti mamin ado. Tapno saan tumanan nga agbaliw ti panunot ko. Alakastan, ti pagayam mo, Aldrin. Alagagayam, di tamanan, tinagpatinggan, ti sabalimanan, nakapadasan, ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, ti kabsat ti Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless kada kayo amin.